Хаҥалас улууһа Улахан Аан. Орто бөлөх оҕолоро спортивнай саалаҕа баран дьарыктанан кэллилэр. Тымныы-тымныы диэбэккэ, кырачаан дьон эрчиллэр сүүрэр-көтөр баҕаттан атын сиргэ сатыы баран кэлэллэригэр күһэллэллэр. Хаҥа дьиссатыны кымааралыч. Тоҕо? Наһаарга. Балта саҕа буолан баҕалаҕын элбэх оонньуур игин хаачыалдаан игин бааллара. Икки дьиэни иитиллэр оҕолор оонньуурдара да кэмчи. Оҕо саадыгар киирэр үп-харчы барыта сыл аайы өрөмүөҥҥэ кутуллар. Кыымчаан оҕо саада алын уонна орто бөлөх оҕолоро сылдьар дьиэлэрэ буолар. Бу оччотооҕу өссө 1939 сыллаахха Тойон Арыыттан көһөн кэлбит тутуу буолар. Халҕаһаан эмиэ оччотооҕу кэм. 80 сыл тухары турбут дьиэ билигин түннүгэр диэри сиргэ батары түһэн турар. Улахан киһи таһаадьыны көйөөрү чохчойон эрэ көрөр. Өһүө масырыйа хатан аллараа түһэн оҕо мээчиктиир да кыаҕа суох, намыһах, муоста иҥнэри-ханньары киһи сэрэнэн хаамар. Түннүгүнэн өҥөйөбүн. Валентина Алексеева түөрдүнтэн тахса састаастаах иитээччи. Кини оҕо саадан бастыҥ иитиллээччитэ. Оччолорго да дьиэ эргэ этэ диэн ахтар. Өссө ол вообще арыыттан көһөн тахсан манна өссө балыыһа буолан турбута ити дьиэ. Ол саҥа тутуллубатаҕа эргэ дьиэни көһөрүллэн таххан балыыһа буолбута, почта буолбута, онтон детсад буолбута. Мэтээл икки өрүттээх, уһуйаан үлэтэ бүтүн дойдуга сыаналанна. Эбии үөрэхтээһин педагога Анна Семенова английскай тылын учуутала. Ааспыт сыл улууска республикаҕа бастыҥ иитээччи буолбутун таһынан Россияҕа 10 бастыҥа киирдэ. Атын сыаллардаах буоллаҕына үлэтэ таһаарыыта буолуо дии саныыбын. Ис-иһиттэн бу оҕолорго үчүгэйи баҕаран туран бэйэтин ис дууһатын аһаҕастык арыйан истиҥник үлэлээтэҕинэ дьиҥнээх иитээччи уонна дьиҥнээх педагог буолуон сөп дии саныыбын. Оҕо саадын туруорсубуттара быданнаабыт да хамсааһын суох. Арай былырыыҥҥа диэри дьиэ хаарбах туруктаах диэн эбит буоллаҕына, күн бүгүн быһаарыы уларыйда. Дьиэҕит хаарбах диэҥҥэ хайдах да кыайан киирсибэт, кини аварийнай туруктаах, олох букатын мөлтөх туруктаах диэн экспертизалаан заключение түмүк таһаарбыт. Улуус буоларын быһыытынан уочарата улахан. Ол иһин биһи дэриэбинэбитигэр тутуу хайда эрэ уочарата кэлэн быстыбат. Уочарат кэлэн быстыбатын түмүгэр билигин оҕолор тэллэй ыспыт, киһи олоҕор кутталлаах условияҕа иитиллэллэр. Феврония Соломонова алта оҕолоох ийэ. Оҕо саадыгар хас бөлөх аайы оҕолоро сылдьаллар. Өссө кырачааны кэлиэ турдаҕа. Оҕолорум бары мантан тахсаллар син биир манна биһи олохтоох ыал эдэр ыал буолар быһыытынан аныгы ирдэбилгэ эппиэттэһэр саҥа үчүгэй таас саа тутуллара буолар диэн баҕанаахпыт. Күн бүгүн республикаҕа 600-тан тахса оҕо саада баар, ол иһигэр Кыымчаан. Онтон маннык хаарбах оҕо олоҕор кутталлаах туруктаах уһуйааннар билигин даҕаны элбэхтэр. Онуоха кыһалҕаны быһаарарга саҥа көрүүнү олоххо киллэрэн эрэллэр. Бу күннэргэ номнуо оскуола-саад Чурапчы улууһун Улахан Күөлүгэр аһылынна. Билигин оскуола-саад диэн модельга бардыбыт. Ол курдук билигин оскуоланы тутуллар буоллаҕына детсадын холбуу тутабыт. Маннык проект оттон бу балачча кэнники икки сылга киирэн эрэр. Саха сиригэр 2022 сылга диэри биир даҕаны хаарбах уонна олорор условияларыттан тахсыбыт оҕо саада суох буолуохтаах диэн сорук турар. Үүммүт сылга барыта үтүө дьыала чэрчитинэн отуттан тахса уһуйаан тутуллара былааннанар. Онтон сорукка диэри биэс эрэ сыл хаалла. Алена Максим Бурцев, Вести.